indege yahagurukira kujya biramutse bibaye ngombwa ibintu byose babihaforumire. Ndabyumva birumvikana. Hakuno filime witonze gake gake bucece mu gace. Hebe Franco Sid mwe bimeze bite? Amasegonda nka 30 byiza cyane noneho. Byiza cyane. Ni Beka kubirenge mwana. Cyane uwo ni Beka ni Beka. Moving into position for surveillance of the front door. Hakuno 10 seconds up. Aci inyuma ya sitasiyo ya polisi baza hano. Abizi ko mabuja ari matsimbye. We're pulling up. Copy. Eyes on. Sasa naribi. Baje baparika hano bigize nka polisi nabo. Baje bigize polisiya. Baje bigize abapolisi. Baje bigize abapolisi baje gucikisha mabuja. Barabizi ko mabuja iyi sitasiyo ya polisi kuyivamo ni ikibazo. Baje hano. Ebe. Umva amaboko hejuru hamwe. Amaboko hejuru hamwe kigo. Fata amapingu hano. Imbere ndi kubona abantu bari kutembera mwana sawa. Hakuno baba gufatira imbunda. Je muri sitasiyo ahantu harimo abapolisi. Kwinjira polisi babaza bateranya umugongo. We. Maboko hejuru aho tuyabona. Amaboko hejuru aho tuyabona. Utanabitekereza. Kuno. Umva. One car approaching the compound. Hari imodoka iri kuza hafi aho ngaho. Sawa naribi. Pull up now. Polisi babafungiramo ahantu hamwe bose. In the car. Yicaye mu modoka umugabo. Nayivamo ndababwira. Mfunguzo ufungure mabuja mwana. Izi mfunguzo mabuja. Movement. Stand against the wall and stay there. Tengo a la señora acá en la línea.